Mittwoch, 11. März, 18.30 Uhr, Prussia Park, München-Gladbach gegen 1. FC Köln, Derby. Van Sommer, Osher, und Stefan, der Leine, Matthias, Ginter, Nico, Elfindi, Tobias, Sterbol, Christopher, Rimer, Patrick, Erchmann, Markus, Dorham, Alcine, Blea, Breel, Embolo, Timo Horn, Benno Schmitz, Jonas Hector, Sierke, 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 Elias, Sageri, Florian, Kainz, John Kortoba, Marc Uth. 23 Uhr, Kreisig.